Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arju pon iktha. Risim kangtang ke-otang abangphu aning keduk pen lamthe kachepaklangpo. Karbi Anglong angkangpi risim kangtang ke-ot pen Hemprek kangthim nangvekji pu kamatha pen ajok ke-ongdung ariso ejang atum Hemprek kangthim longvek nangji pu kamatha pen amena apran chematha damde pin pen amut chedong phrat pen ingnam lutdunsi risim kangtang otsi chitim ingphat arni arve kangting siring cholongle junlongle army police arideng pen kachesong apran amui kethindun nang arloso pinso atum ke-ongdung atum aphan apran amui damnanglo. Api apo ahem arit che-obu pen Hemprek kangthim longvek nangji pusi KLNLF, KPLT, Rothom, UPLA, PDCK, UPDS song throksi risim kangtang ke-ot pen Hemprek apharman chesonglo. Lapen ajok apran kedamnang ongdung ta dolo. Seta pini arni an kachesong pen apran kedamnang atum aphan government pen thangnat apurial atum aphan kerap kepajir pon ave. Lasi pini risim kangtang ke-ot vekvek atum aning keduk ke lahelo. Apran amui chipidet ta thangnat kechun pon angthek theklongle. Ale kachetheklong ke rat nangpangthokri chotlo pusi ningje pon. Ningduk alamthe non kapadusi lake song throk, KLNLF, KPLT, Rothom, UPLA, PDCK atum Government of Assam, Government of India pen monsam alamdon September niphai 4 ningkan 2021 Karbi Anglong kethe kiding atum pen lamdon nangpachetok bor-idetsi chetok nangkoklo. Pachetok chit radet arnivang nangpangthokri nangpapinremri anvetlo. La apotsi ningduk pen chematha damsi risim kangtang ke-ot vek atum chipudam nangkoklo. Rat nangpangthok iri asai ke hele kaman risim kangtang ot-edet ta rat nangpangthok iri ke kaprek asai penta nangpangthok iri atovar do-olang pusi ningduk pen lamthe chepaklang pon. Risim kangtang PTF pen monsam alamdon nangkapachetok abangphu komatma lake rat atum chini nangji. Seta non Karbi Anglong arat atum nelitum aphan nangpangthokri asai keklem pon ke ningdukpik alamthe binonglo pusi ningdukpik pen lamthe chepaklang pon. Tangte non arju pon iktha. Rat alam chipu chethan matha pusitame non apor ke itum asong atum aphan abang ke Karbi Anglong arat angthek itum amahang alongsi bui plak lo mari. BJP pu le pudamji, Congress le pudamji, APHLC le pudamji, CPIML le pudamji, Congress le pudamji, ta je le pudam non BJP sari pom sorkar BJP atumsi itum song throk atum aphan ke nangchojordetlo. Alam abang ke ahok alam lo. Itum aphan rat atum aphan nangpangtonri ke la itum EM Tuliram Ronghang abidi lo lake. Ai song throk kachesong atum ta kedamtang kecheng phat kechek anu ne korte atum camera pen dam rapet atum apran kedam nang khei ajoine longjui ajoine. Pensi apran dam nanglo bonta lahai apran kedam ini ne si apran kedam chipi apran ini ke chipi vi phi ke chipi. Chipi ning phan nangpachek. Pian li si dolang. Lapu tharak lak pute rat atum aphan nangpangtonri tharak lak pute song klem te ye nangli ke. Song keklem pen pide bang nangton thekthe ji pupe ke. Akaprek asai le klem tame bang nangkangton ya asai keklem thek kente. Bonta jili punu ta BJP sorkar do si song throk atum aphan ta inong do nangpajun dolo Karbi akhei along ke phurkimo lo lahenlo. Song throk atum chesong phurkimo lo. Kesung kephodet Karlitang Mojari Phangcho ahem aporial atum lapen asopi atum local MAC mate EM Richard Tokbi aphan kachoro pon pusi nelitum apherangke Edwardson Kro pen birta nangpale. Tangte kopi apotsi kesung kephodet Karlitang Mojari Phangcho aporial atum pen EM Richard Tokbi aphan kachoro ma lang-iktha lapen arju-iktha. Kardom aphrangsi Karbi Anglong News Channel kachinghon pen kelang ver arat aphan kardom kepajirlo, kardom. Aningvang te nangtum aphan isi project lapen kenangsot birta nangkevanpi asonthotsi, ningje thot nangtum aphan isi birta nangkevanpi isi, ningje thot arjaplo. Pini nangtum aphan isi ladak neli karjap abang ke isi ning arong abirta kali, isi ningduk abirta. Lasi monit atum komantusi kesung kephui ne batu a ipang lam chicharchi. Non mesen, non chiki boi boi tame avedet lapuson do. Lapen la kesung mantusi chetongji ma itum chisi ne. Lason sosi ladak Lakhai 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara Dathara PS ke angkang along ladak Masa Phangcho arong amekar Mujari Phangcho alangli kedamtang Herepo achiklo niphai 11 pen alangli accident lo. Alangli labangso ane accident ahir kangtang rak pen ajok alangli bangso pirthe pen chibu nangkoklo, reng unji lang bon pusi hospital along along tame si lang ponlo, sitame un-edetlo. Alangli kedamtang arni apran labangso pirthe pen chibu nangkoklo, si non pini abang ke ladak akam kepachokji arni pini nangli si ladak monit kachingru itum the ponlo. Lasi labangso along labangso kesung along kacherapdun abangphu doma ave ma, monit ke kesung kacherap henlo don muriar pu Karbi asar lam thedo, lasi labangso kesung kacherapdun abang doma ave ma, lapen koson pensi labangso kachingkoi long ma, mate koson pensi si kelang pon ahut chima la haihui alam aputhak ethe chini, chini kardak kachini aphan nelitum ladak an adim ko an adim lo, lasi non ladak alangtum aporiar atum lo pusi alangtum aporiar aphansi neli pagi aphansi siktanglo, lapen alanglitum adung si neli non pate pokori. Lason si Karbi asar labangso kesung kachetong ahut rat chari asong atum ladak do-un, la non kedobom te BJP sorkar lo, lapen kaprek kaprek hamphang asong lapen rat chari asong lapen kaprek kaprek do. Tangte komat mat atumsi nanglitum aphan keme pen hala suhut na nangkerapdun lapuson atum? Lapulo, aphrangsi neli kero kepi kangtung ke lalo, lasi dak akerap kelong pu abang ke lalo, lasi dak pen bolonglo, dak tongsekot pen kapele dun ta akerap isi akelonglo, alangtum aphan ta neli akero pilo, lapen apar same dak Dolamara Municipal Board Chairman sitame labangso kachingkoi abirta kelong pen itum Duarbagori MAC, Richard Tokbi Education EM, alangliphan labangso abirta palesi alangli labangso kacherap aphan nangpalelo, lapen aphi thu neli ko Jorhat along Medical College along pen ajo arni ingsam punu abang chevoi thujuilo. Labangso aphi dak thana kadokave postmortem aphan pirthe la kadokave klemlap aphi neli baji sir kadak thana along batai hini kethom lapen la kadokave police atum pen la medical college along pen postmortem along kadokave klem nangji an asai ajo pitangdet baji sirkep ra minit 30 ansi labangso asai angdeng an kadokave klem patanglo. Laso aphi neli ako kamathalo tangka pu neli pinu same alangli hospital alangtum banghini si kachingkoi pu pinu same aphang korta aripi chinglok lapen arikan aripi chinglok same aning arep tak lapusonsi chinglok pen kailang same aran kedo pen apot thur-un-e lapusi puta poisa kenangji do hepiklo lapen lapu dead body kachepon nangji, postmortem nangkuri nangji, gari bhara kekuri nangji, laso ahut kamatha un-edet ahutlo. Lasi neli ako itum asar Education EM aphan baji 10 aporlo, baji 10 sose jolo, baji 10 ra minute 10 along neli phone korlo. Lapen aphi si alangli ako neliphan nangkor back thusi baji 10 ra minute 22 apor ako itum asar EM sir alangli same neliphan phone nangcall back thusi labangso ateng pen alangli labangso akesung alam thanlo. Lasi alangli ako neliphan lam punelo alangli to ne na asap akerap aphan nangpajir ne nanglopo pu alangli lamchak ateng pen ako alangli nangpalelo. Lasi alangli ahin pen lapu kachingkoilo pu pen pu itum Municipal Board Chairman birta kapale pen lapen ako neli labangso call aningve la thidet pen kachevanji aphan, dead body kachevanji aphan kesung ahut ako birta kapale pen alangli netum aphan cherapdunlo tangka kereng 10,000 an, patumi dik itum Municipal Board Chairman Mongor Sing Terang alangli rideng si neli dak kesung det puriar aphan dak alangli sup non kachevoi jo neli punu sup yak leng aphan adeng pajir tekanglo. apor pidun. Tangte ladak jitu ladak kesung kevek apor atum osomar bang ko-an. Ladak kes non la neli punu kachevoi dolo, alangli osomar bang phli do, arloso banghini lapen pinso banghini, arloso aklengsi abangke higher secondary tanglo lapen adunthu adakvam abangke non matric non labangso non helang matric ketok tanglo, tok-etlo lapen pinso osomar kebi abangke bichom kebi lang, bikrai lang, inut abang class 2 lapen inut abang class 1, lapuson angdeng lang. Lapen non amat ke lapulo, lasi alangtum aphan kepacharli kadokave sitame anghor akesung abangke hetam. Anke non ladak laso arlok along tame kethe keding atum do, political along kacherap atum do. Anke alang kesung ke thak, ladak non kedobom BJP sorkar si nangkacharibom. Lasi alangtum aphan pini keding akerap pithuji lang lapuson atum ning keding. Oh, labangke ning kethe lapulo, lasi non ason athak non etong sikot pen akerap ason athaksi nelitum aphan dak la kesung kepudet ahemtun aphan alangtum kopine eson bak akerap matha ponji pusi neli ta ning thelo future aphan, lasi pini athe alangtum pen lapuson akesung kachetong atum aphan rapthu thek asonte pusi neli ta choningri. Neli men lake Jona Singh Phangcho. Chopar pilo neli arju ponlonglo, ladak adung pinangso pusi kaching, lapuson kesung koma. Lapen anparta me alanglitum aphan kerap kepajir aphan tame alanglitum aning aphan chorolo athema kesung ahut kacherap henlo dol besar, Karbi asar atum itum ke ahoklo, itum ke hupheng ko si ilitum kangne kaningje, ningje ning ta itum ningje plot lapen ningje un. Tame itum kesung chetonglo plot nangte itum hangje halaso aphan kerap dun atum aphan ke ilitum chorolo ningje. Lasi alangtum aphan alangtum education EM Richard Tokbi kerap dun pen ajok alanglitum akiro pini thekponlonglo, lasi education EM kaike alangli tame lapuson monit atum akeduk akesung ahut kerap dun kesangse pin ajoksi alanglitum aphan tame kerap pon da. Lasi education EM Richard Tokbi aphan tame aso aru se kaike ta kacherok tok pen kedo pen keduk kesung rat aphan kelang ponji aphan si neli Karbi Anglong channel pen tame karo choningri ponlo, lasi non abangke ladak asa, ladak alangli sarpi lo, lasi alangli pen tame neli ithi lam chingki ponji. Pi, la nangsopo bang ko-an dolo nang aphrangsi chethan. Pi bang thom nangkedun vet lo. Angjir ta avelo, akorte ta avelo, la inutvet pu inutvet lo. Kana kana je bang. Inutvet lo. Inutvet lo, anke ta inutvet lo, lasi. Ini kencang aja. Ante pi la non dak jitu nangsopo kesung kephodet ahut nangkerapdun aphan nanglihin pen kopilo phi alangtum aphan keponji, ala nangkerapdun atum aphan. Ini nangrapdun atum aphan ta chorolo, norau tang manta, nang manta ko. Sap tu la, la chilo la chilo lo, la nini tiba ke, re piching lo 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 lo. Ja sap tu, nang matha dun dang dong kan te. Te non ke, ante osomar ke bang ko-an dolo phi la, nangli sopo jitu kepamo kang. Kali nangli sopo kepamo tekang bang ko-an dolo osomar. Nangli sopo asomar bang ko-an. Banghini dolo. Pinso banghini, arloso banghini. Korjang banghini lo, sabakar ni chichi banghini. Kali. Nangli men chethan tha phi? Men ke Kating. Lasi alangli kai pen tame arju ponlonglo, kiro alangliphan kerapdun ahut tame kiro pilo lapen anparta me ladak osomar kechelang aji aphan kesung dolo, athelang pi bang avelo, alanglitum pen ta, alangli ahin pen tame ako nangrapdun thutha pusi alanglitum thang somote Rat Chari Asong pen tame kachoningri pon do, lasi badu Rat Chari Asong tame mate Haphang Asong lapen rong atum tame niki pen atum aphan rapdun ason te mesenji abang athema kesung abang ke anuttin tame chipu thekthek komantu si kesung kevangji ma, lasi kacherap cheroi si kenangsot, lasi non abang ke asomar, asomar mate mele. Lasi non abang ke dak kesung along ani dia dengan pete bogam chi. Dak lahenlo alangli keso dera abangpi lo alangli Monjari Phingcho. Achor lo alangli tame kachingkoi hir kangtangsak, kangtangrak pen ajoksi pini anta alangli thurindetlo si camera person alangli kepaklang ponji aphansi chini ponlo alangli mohor lapen alangli kachingkoi an ari kadokave alangli paklang pon. Lasi theklonglo alangli inang an keso ahir ingtangrak lo alangli tame alangli camera person paklang ponji aphansi chini ponlo lapu alangli. Alangtum theklongji hala ari abang ke non pu-an ta thangta ipila, non bandage si phengtinglo, non se langponbomlo, labangso ase kelangpon ke habit adovai pen lapen anparta me medical pen ason cherap langponbomlo. Lasi kadokave tame alanglitum kesung det aphan kerap ponji aphansi neli ahin pen tame chini ponlo lasi. Pini nanglitum aphan isi abirta nangkepaklang pon lapen anparta me isi ningduk abirta nangkevanpi abang ke lapulo lapen anparta me neli ahin pen tame rui thuvoi le thotlo. Kanghon kangkeso pen anuttin abang kuti pen ning keme pen nangtum aphan rap tha pusi chini ponlo lapen anparta me ako ladak asopi akleng do, asopi akleng pen tame neli chingki pon chethan ponji, nangphan kardom pipajor ni Karbi Anglong News Channel pen tame, nanglipo kachivoi ahut pen non an nanglitum aphan kesung ahut nangkerapdun amonit atum aphan nangli ahin pen kopilo message kipi? Choro parpiklo lapuson nephan apor kipi apot. Lasi nelipo accident det pen sitame netum kethang atum pen kevang phli dolang ke lasi netum aphan kachelang aphan ta sap-o kesung ta do chet son lo anke netum. Nangli si akleng si lo koya lo? Neli si akleng si lo anke lasi pinso osomar ta kekhim chot ta avedetlo anke neli si akleng si pon ke lasi penang an kadokave atum aphan sitame kachingriji abang ke lahenlo. Lasi un-an pen ke nangcherapdun tha lapen nangbor-idun tha. Chiningrilo si kachelang ke. Kachelang di la keso kepho kesung kepho bom ahut patumi atumi di galo nanglitum aphan ning keme pen nangkerapdun lapuson nanglitum chethek lo? Ingdolo netum ko-an lo dak pen vang. Dak ke Jorhat pen vante sitame ijo kata di kelo nangli pen si direct ma moidam pi kelong la lom over apor ahut sitame hadak pen netum vang ahut ko-an ne monit ke dak dopik lo penang an chetong lo lom over apor pen sitame ako lapen mane bang aning keme lapuson ani alanglitum nangkerapdun sitame penang an tangka dolo lapen EM sir atum sitame alangtum aning keme pen netum aphan poisa nangpidunlo lasi. Ahi ahi pen kevang atum an sitame netum aphan penang an nangcherapdun lo ke lahai nangcherap. Pini lapu-an si ribik chiklo, dumi thakmi, kurvangthu. Pini abirta ke lapu-an si kangton pon iklo, dumi thakmi.